Nah kalau misalnya si sleep apnea ini disebabkan oleh yang lain, Iya. tadi kan dokter udah sebutkan beberapa. Kayak tadi mungkin ada struktur di hidungnya dan lain sebagainya. Itu apa dok ininya pengobatannya dengan? Nah dok, kalau untuk hidung itu kan mungkin Sobat Mandaya kalau melihat sendiri bagian dalam hidung gitu di cermin atau pakai kamera, pakai senter, kadang-kadang melihat suatu benda bulat berwarna pink. Suka disangka sebagai polip, disebut sebagai polip oleh masyarakat awam. Nah, sebetulnya itu adalah bagian tulang hidung kita yang namanya konka. Nah, si konka ini dia bisa kembang kempis. Nah, si konka ini juga kalau kita sering radang, apapun sebabnya, bisa karena kuman atau alergi, dia membengkak, lalu sembuh, bengkak, sembuh. Lama-kelamaan, nggak hanya bengkak, selnya bertambah. Oh, jadinya agak lebih permanen gitu ya? Betul. Bang? Nah, itu yang bisa terjadi dengan konka kita. Iya. Nah, pada saat dia membengkak itulah, ya itu tadi, udara yang masuk ke jalur sempit akan bunyi, turbulence, jadilah snoring. Atau di ujungnya bahkan bisa menambah kontribusi terhadap sleep apnea. Nah, artinya si konka ini kan harus dikecilkan. Betul. Nah, saat ini kita di Rumah Sakit Mandaya punya satu teknologi yang bernama Quantum Molecular Resonance. Dia mengandalkan gelombang dengan frekuensi tertentu untuk menggetarkan molekul, yang molekul nanti akan melepaskan ikatan antar jaringan. Kalau Sobat Mandaya bayangkan, konka itu seperti timun itu dikerok sampai tipis, kurang lebih kayak begitu dengan Quantum Molecular Resonance tadi. Tentunya setelah dikerok dia akan tipis. Setelah dia tipis, otomatis ukurannya di rongga hidung secara relatif rongga hidung akan membesar. Gitu, udara yang masuk lebih lancar. Nah, si Quantum Molecular Resonance tadi juga dapat kita gunakan untuk mengatasi kondisi di langit-langit lunak kita. Nah, dengan ini kita bisa menggunakan seakan-akan kita rangsang. Nanti dia akan timbul jaringan ikat yang mengangkat si langit-langit lunak tadi. Oke. Jadi kayak gitu. Mungkin semacam dalam tanda kutip dibikin luka gitu ya? Betul. Iya. Ada luka yang nanti sembuhnya menghasilkan jaringan ikat yang menarik langit-langit lunak ke atas. Jadi udah nggak terlalu kendur lah istilahnya. Betul. Oke. Untuk prosesnya sama kayak itu dok, maksudnya secara durasi dan pemulihannya. Untuk durasi mungkin kurang dari setengah jam. Dan sama setelah tindakan, pasien bisa pulang hari yang sama tanpa tampon, karena tidak ada yang berdarah. Jadi pasien bisa langsung bernafas dengan nyaman, lega pada saat setelah tindakan.